Jam berapa senam, Yuk? Setengah 3, Dek. Oh, jam setengah 3. Lah, ada minum, Yuk. Ibu lah banyak, nah.